Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Ebenezer, karibu dusenge. Mana we mana uri mana y'amahoro, mana we mana uri mana ndanezerewe. Mana we mana uri mana y'amahoro, mana we mana uri mana uduhaye amahoro. Mana we mana uri mana y'amahoro, mana we mana uri mana ayo mwanya. Mana we mana uri mana y'amahoro, mana we ayo mana we uri mana y'amahoro we, mana we mana uri mana izi sawe. Mana we mana uri mana y'amahoro we, mana we mana uri mana y'amahoro yo. Mana we mana uri mana y'amahoro, mana we mana uri mana ya hey. Mana we uri mana y'amahoro, mana we mana uri mana y'amahoro, uri mana y'amahoro yo, uri mana y'amahoro yo, uri mana y'amahoro. Haleluya. Uri mana y'amahoro, amahoro yawe yaduhaye tubyutsa amahoro. Uri imana y'amahoro, amahoro yawe yaduhundagajeho turi amahoro. Uri imana y'amahoro, uratuvugiye tubonye amahoro. Haleluya. Wowe yuvuze amahoro araboneka, kubera ko mu ijwi ryawe rishwaza imisozi, ijwi ryawe rigamburuza imigambi y'inkozi z'ibibi. Ijwi ryawe mwami, ijwi ryawe ndagushimiye mwami, ndagushima. Shimwa ko mu mahoro yawe tuhumvira umunezero, ko mu mahoro yawe tuhagarara tukagubwa neza. Shimwa mwami, uyu munsi turawugushimira we mwami w'amahoro, kuwuduhereyemo amahoro, kuwuduhereyemo amahoro mu nzira zacu zose, aho turi bujye n'ibyo turi bukore, kudusukiyemo amahoro. Ni wubahwe mwami, uri imana y'amahoro, ushimwe. Uri imana y'ubuntu, ushimwe. Haleluya, amen amen. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ijambo ryiza cyane. Ndakunda Imana ivuganye nanjye, ni ibintu biryoshye kweri. Ijwi ry'Uwiteka ni Imana y'amahoro, rizana amahoro. Amosi 9:11. Umva mwaramutse yawe. Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nica ibyuho byaryo, kandi nzasana hasenyutse haryo, nzaryubaka ribe nk'uko ryahoze mbere. Amen. N'uyu munsi rero, uyu munsi Imana iguhaye, iregura ihema Dawidi ntakirushyemo amazina yawe, ryaguye, iri bwica ibyuho byaryo, ibyuho byose, kandi irasana n'ahasenyutse haryo, araryubaka rimere kuko ryahoze kera. Haleluya. Uwo munsi n'uyu munsi Uwiteka aregura ihema, yeguye ihema. Iyi ni proclamation. Ihema ryanjye ryaguye, yice n'ibyuho byaryo, kandi arasa n'ahasenyutse haryo, araryubaka rimere kuko ryahoze kera. Mana turagushimiye, ndaguhimbaje mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwo munsi mwami n'uyu munsi, uregura ihema ryacu mwami. Hari amahema yacu yari yaraguye mwami, hari amahema yari yaraguye yanjye mwami, ariko Uwiteka ni wowe wo kuyanyegurira. Ubu none hanakire kwegurirwa ihema nawe mwami. Uri ihema ryanjye ryaguye, hari ibyaguye, hari ibyo narwanyirijwemo,
ariko aho hose warantabaye kuko ari wowe wegura ihema ukica ibyuho. Ndagushimiye ko weguye ihema. Mana amamara Yesu, amamara ica ibyuho byose byari biri mu buzima bwacu. Ica buri cyuho cyose cyari cyaratuzengereje. Ica buri byuho byose byari byaraseseye Mwami mu mibiri yacu. Ica buri cyuho cyose cyari kiri mu miryango. Ica icyuho cyose cyari kiri mu ngo. Cyari kiri mu bana bacu. Ica buri cyuho cyose cyadusabirizaga, cyadutitirizaga. Wice n'ibyuho byacyo kugira ngo tubanemo aho ngaho biturindagize. Hoya Kristo mwiza, Kristo abagiramo. Mwami Kristo wowe udukomereza amaboko, turwane intambara tuzi inzo tutazi, tuvugire hafi na kure. Haleluya, shimwa Yesu. Kandi nzasana hasenyutse. Yesu dusane. Hera mu mibiri yacu yarasenyutse, hera mu mitima yacu yarasenyutse, imikorere yacu yarasenyutse. Dusanire kandi wowe urabigira vuba. Hari ibintu wigeze gukora biramenyekana kuri ntama w'Imana. Yesu we, ndagushyira hejuru, uri mwiza. Urakoze kunyubaka, urakoze Mwami gusana. Urakoze Yesu kumpindurira ibihe. Urakoze Yesu kungirira neza. Urakoze Yesu kutwibuka no kutugarukaho. Urakoze Yesu kongeye kutwubaka kandi ukubaka n'amasezerano yacu n'ibyacu tukamera nka mbere nk'uko byahoze. Erega tuvuka ari umugambi mwiza wari watwanditseho, ariko ndagushimiye. Haleluya, amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Yesu shimwa, Yesu singizwa ni wowe Mana. Urakoze kutugira nk'uko cyagiye mu gitabo cy'ubugingo byari bimeze, cyagiye mu gitabo cy'ubuzima bwacu ko bimeze, n'amahoro masa. Urakoze Yesu, urakoze Mwami. Amen. Umwami ahimbazwe. Umunsi mwiza ugumye wisengere, ubwire Imana. Ngewe mba nsenze hano gatoya, wowe wisengere ufata umwanya uhagije ubwire Imana ibyo igomba kukwica, ibyo Imana igomba kutwicira n'ukuri ikabivana mu buzima bwacu, ikadusana aho twangirikiye, imitima ikayisana, ubuzima bwacu ikabusana, imibiri akayisana, akadusana hasenyutse hose, naho twasenyukiye mu bantu hose akagenda asana kandi akatwubaka, tukamwemera akatwubaka, tukamererwa neza nk'uko yari yarabyanditse, nk'uko Imana yari yarabiremye. Murakoze. Umunsi mwiza. Ntibajye gukora subscribe kandi dukore na share. Shalom.